Antes morrer do que ser kel ku kre. Ora viva pessoal, ora viva! Nhos sta benvindu a nha kanal, nha nomi é Anilton Levy. Pa bo ki inda é novatu i ki inda ka inscrito, N ta konvidau a subscreve, ativa sininhu i poi gostu. Oji N ta traze nhos un dizabafu di Eli Paris ke fala di pai auzenti, ok? N ta ben lé un post ke publika i na final N kre pa nhos dexa nhos kumentariu sobri es kiston ke traze li, ya? Escreve, Eu, Eli Paris, vim avisar-te que não é teu pai se ele está vivo e não demonstra preocupação contigo, não quer fazer presente na sua vida, não sabe nada de ti e não te apoia em nada. Não é teu pai, nem tua mãe, nem teu tio, nem teu primo. A pessoa simplesmente não é da tua família. Sangue é apenas um detalhe que te contaram. Não tolera pessoas negativas ou pessoas omissas só para manter a aparência de família normal e feliz. Se te acusou do que tu não fizeste a vida toda, não é da tua família. Se não respeita a tua liberdade, não é da tua família. Se te faz triste, só sabe menosprezar, te faz sentir insuficiente e ou ignora tua existência, não é da tua família. A minha psicóloga me fez pensar com a seguinte frase: Não procura amor onde não existe. Refleti, chorei, mas finalmente aceitei que nem sempre o que deveria ser é. É nesses momentos que devemos agradecer às pessoas que sempre fizeram-se presentes na nossa vida. Por isso, vejo o quão importante a minha mãe foi para mim. Posso não ter tido muitas coisas, mas tive amor e proteção. E isso não há nada que eu possa fazer em vida para compensar. Tenho algumas tias, tios incríveis. Tenho alguns primos incríveis. E os meus avós, os que foram e os que ainda são sensacionais. Nós não vamos mais ficar tristes por pessoas que dizem nos amar e não demonstram amor. Nós não vamos implorar por amor e nem por consideração. Nós vamos ser felizes com quem quer estar conosco. Identifica alguém da tua família, lembrando que família são os que querem ser da tua família. Que queiras agradecer nos comentários. Exato pessoal, es li é dizabafu di Eli Paris, N ka sabe si nhos persebe mensaji ki kis pasa, bo ki persebe y ki kre da opinion sobri u ki e fla, dexa na kumentariu y konvida mas amigus ben odja es reflekson di artista Eli Paris, ok? One love.